الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم أولا نفسي مذنبة بتقوى الله، وما أحثكم على طاعته إلا بالذي هو خير. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل يا أيها الناس قد جاءكم الحق من ربكم، فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه، ومن ضل فإنما يضل عليها، وما أنا عليكم بوكيل. Аллах Таала Къуранда айтады: «Къул, айт, — дейди, — эй адамла, сизге келген, — дейди, — тюзлюк Аллахдан», — дейди. «Ким тюз джолгъа сюелген эсе, кеси ючюн сюеледи, — дейди. — Ким аджашхан эсе, кесине къаршы аджашхан», — дейди. «Айт, — дейди, — мен сизге уакил болаллыкъ тюлме», — дейди. Уакил дегени, дагъан болаллыкъ тюлме Аллах Тааланы аллында деб, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа алай айтдыртады Аллах Таала Къуранда. Аллах Таала бу аятлада адам баласыны кес-кесини джолун сайларгъа керек болгъанын Аллах Таала айтхан этеди, бир джанындан. Экинчиси да, Аллах Таала кёргюзтген этеди кесини ашхылыгъын, адам баласына джолун сайларгъа мадары болгъанын. Ючюнчюсюнде да Аллах Таала кёргюзтеди адам баласыны акъылыны орну терен болгъанын. Аллахны аллында адам акъылын ишлетиб, кесини джолун сайлай билгенде, ол да уллу бир ишди, джамагъат. Аллах Таала айтады: «Айт, — дейди, — адамлагъа, — дейди. — Эй адамла, — деб алай айт, — дейди Аллах Таала. — Къад джаакумул хакъку мин раббикум». Аллахдан сизге, дейди, хакъ келгенд, дейди. Хакъ дегени Къураннга айтылынады. Аллахдан сизге, дейди, Къуран келгенд, дейди. Китаб. Ол китаб, дейди, ачыкъды, дейди. Ичинде айтылгъан затлары белгили, ангылагъан тилигизде, ангылагъан магъаналарыгъызда ачыкъ халда келген экенд, дейди. «Фаман ихтада», ким, дейди, Къуран бла тюз джолгъа сюелсе, айтыргъа, ихтида бир зат бла сюелгеннге айтылынады. Айтыргъа, Къуран бла ишлеб, Къураннга бойсунуб, ким тюз джолгъа сюелген эсе, дейди, «фаиннама яхтади ли нафсих». Джангыз кеси ючюн этеди аны, дейди. Биреуленнге бюсюреуге тюл, джангыз кес-кесинг ючюн, кесинге хайырынг ючюн. Аллахдан сеннге хайыр болуб, дуниянгда да, эм да ахыратынгда да насыбынгы табар ючюн деб Аллах Таала китаб бергенд, дейди. Сен ол китабны сайлаб, дейди, аны бла ишлеб, тюз джолгъа сюелгенинг болса, сен, дейди, тюзсе дегенд. «Фаиннама яхтади ли нафсих». Кеси ючюн деб этеди ол адам аны, дейди Аллах Таала. «Ва ман далла», ким, дейди, аджашхан эсе, айтыргъа, китабны къабыл этмеген эсе, Къуранны, аны бла джюрюмеген эсе, анга бойсунмагъан эсе, аны джорукъларына да бармайын, джорукълары бла оюм алмайын, аны бла ишлемеген эсе, кес-кесине къаршы аджашады ол адам деб Аллах Таала алай айтады. Аны бла сен Аллахха заран салаллыгъынг, не да Аллах Тааланы, Аллахдан бир затны кем эталлыгъынг джокъду, сен терс джолну сайлагъанынг бла, джангыз кес-кесинге заран саласа деб Аллах Таала Къуранда алай айтады. «Ва ма ана алейкум би вакил». Мен, дейди, сизге вакил тюлме, дейди. Вакил деген бири бири ючюн деб къайгъыргъан, не да бири бирини башын алгъан, анга айтылынады. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам, Аллах Таала Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны бу сёзлеге бла юретген этеди. Ол себебден Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам кеси хадисинде айтады. Бу айтханны магъанасы неди? Адам баласына Аллах Таала сайлау берген, джамагъат. Адам сайлагъан этеди. Сагъатда бир къауум джерледе сёлешиннген барды, къайдам, бу джабарийскийле, не да къадарийский, тюрлю-тюрлю бузукъ джоллада джюрюген адамланы тюшюннгенлеринде, бир къауумлары айтхан, не Аллах не буюргъан эсе, айтыргъа, къадар, адамда сайлау джокъду, дейди. Адамда сайлау джокъду. Аллах кимни сюйсе джаханимге иеди, кимни сюйсе джаннетге иеди. Сен, дейди, ёсе тургъан бир битимчалайса, дейди. Аллах Таала сени джаратыб, джаннетге иеме десе, иерикди, огъай, джаханимге иеме десе да, иерикди, ол аны эркинлигиндеди, деб алайды. айтханлары. Алай болгъанлыкъгъа, джамагъат, алай иш болгъан болур эди, Аллах Таала шериатны тюшюрлюк тюл эди. Бу игиди, муну эт, бу аманды, мундан тый деб айтыллыкъ тюл эди. Аллах Таала башха аятында айтады: «وما الله بظلام للعبيد». Аллах Таала къулуна, дейди, артыкълыкъ этмейди, дейди. Аллах Таала къулун джаратхан эсе, артыкълыкъ этерге деб джаратмагъанды. «كل نفس ما اكتسبت، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت». Хар адам, дейди, не хайыр этген эсе, анга ол боллукъду, дейди. Не да не хайыр джолда джюрюген эсе, не да терс джолну сайлаб, не аманлыкъ этген эсе, ол да анга боллукъду, дейди. Айтыргъа, Аллах Таала бизни ахырыбызны, ахыр джумушларыбызны, ахыратда боллукъ затларыбызны бизни ишлерибизге байлаб барады. Эсгере эсегиз, бизни этерге излегенибизге. Касб дейле анга. Касб дегени иш тюл, излегеннге айтылынады. Сен бир затны этерге излеб, сол излеген затынга кёре Аллах Таала санынгы бойсундургъан этеди. Ол себебден Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам хадисинде айтады: «الناس غاديان». Адамла, дейди, эки тюрлю деген, экиге бёлюнелле, дейди. Дунияда адам баласы экиге бёлюнген, дейди. Саллаллаху алейхи ва саллам алай айтады. «غاديان، فمبتاع نفسه فمعتقها». Бири, дейди, нафсын сатыб, башына бош этген, дейди. Бири, дейди, нафсын сатыб, башына бош этген, дейди. «وبائع نفسه فموبقها». Бири нафсын сатыб алыб, дейди, башына бош этгени, бири да нафсын сатыб, дейди, къурутханы деген. Аллах Тааланы келечиси алай айтады. Магъанасы не затды? Биреулен сатыб алгъаны нафсын, не да Аллахха нафсын сатханы. Аллах Таала Къуранда айтады да: «إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم بأن لهم الجنة». Аллах Таала, дейди, муъминлени нафсларын сатыб алгъан, дейди. Аллах алгъан, дейди, нафсларыгъызны. Аны къаршчылыгъын, дейди, джаннет бла берликди Аллах Таала сизге, деб алай айтады. Ол себебден биз дунияда, джамагъат, бир затха бойсунмагъанлай турмайбыз. Не нафсыбызны Аллахха сатыб, Аллахха бойсунуб, аны хайыры бошлукъ болады. Бошлукъ, азатлыкъ дейле анга къарачайча. Не да кеси кесинги нафсынгы, кеси кесинги нафсынга сатыб, не да шайтанынга сатыб, ахырынгда къыйынлыкъгъа саласа, деб Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам алай айтады. Муну шайтан адам кёзюне бир тюрлю кёргюзтеди. Адам сагъатда, заманда къарасакъ, адам не къадар кесин эркин джюрюте эсе, не къадар сюйген затын эте эсе, узалгъан джерине эркин, баргъан джерине эркин атлаб, ашагъан затын да эркин, сюйген затын ашаб, сюйген затын этиб тургъаннга сагъатда не дейле? Азатлыкъ дейле, свобода дейле, сёз ючюн, свобода. Хар адамны эркинлиги барды. Хар адам джюрюрге эркинлиги барды. Не сюйсенг этерге эркинлиги барды деген, джамагъат, бу кеси кесин сатханын ангыламайды бу. Бу кеси кесин нафсына сатханды, шайтанына сатханды. Ол къыйынлыкъ салады кеси кесине, дунияда да, эм да ахыратда да. Сагъатда ауруула да, къыйынлыкъла да, не тюрлю заранла адам баласына джетген затла не затды? Кеси кесин эркин джюрютгенден. Кеси кесине чек салмагъандан, ашагъан затына чек салмагъандан, ичген затына чек салмагъандан, джюрюген джеринде чек салмагъандан, хаулеликге чек салмагъандан, не тюрлю ауруула барысы андан чыкъгъанла, джамагъат. Наркотиклеми дейсе, ол адам уялырча аурууламы дейсе, не тюрлю ауруула не болгъанда, ол была бизге кёргюзтюрге излеген свободадан болгъан, джамагъат. Амма Аллах Таала не дейди? Сен кеси кесинги ичкиден тыйгъанынг ючюн, не да кесинги зинадан тыйгъанынг ючюн, не да кесинги урлагъандан тыйгъанынг ючюн, не да кесинги ётюрюкден тыйгъанынг ючюн, кесинги аман сёзден тыйгъанынг ючюн, сен Аллах Таалагъа хатер этмейсе, анда Аллах андан хайырланмайды, джамагъат. Амма сен ол затдан тыйгъанынг ючюн кеси кесинги сакълагъан этесе. 95 джылында бир къартха соргъан этелле, муслиман къарт. Аллах джаннетли этсин, ёле тургъан кёзюулеринде, ёлгюнчюн, дейди, къартлыкъ джетиб, аджалы келиб ёлгенди. Амма инджилиб, ауруб, аллай зат болмайды. Сора былай джан тебрер заманы джетиб, ол адам да былай юренмегенледен ауруб да, ауругъанына, не да къыйналгъан, аллай заты болмагъанды. Илешмегенле, адам аурумагъанды джашауунда. Сора соргъан этеди бири: «И, бу заманнга дери джашадынг, — деди, — не ауругъанынг джокъ, не башынг джокъ. Муну ташасы неди?» — дегенди. Билирге излеген. Неди муну ташасы? Бусагъатда 25-ден артыкъ алай тебредиле, антибиотик, аллай, быллай болгъан, ашагъанынгы тюзет, ичгенинги тюзет, заманында ариу аша, заманы чеги бла аша, Файгъамбар алейхиссалам айтханлай. Ашхынны, дейди, юч этиб бири шхур болсун, юч этиб бири суу болсун, юч этиб бири да бош болсун деген, саллаллаху алейхи ва саллам. Бусагъатда ашхынны сингирлери атылгъынчы бир ашайла, сёз ючюн, бир къауум. Ашагъан сагъатында да. Андан ол саулукъда не къаллыкъды? Сора айтхан этеди, ол къартха соргъан этелле, не болгъанды, дейди, сени былай сакълагъан, дейди, муну ташасы неди дегенде, Жашлыгъымы, дейди, Аллах ючюн сакълагъанда, Аллах да къартлыгъымы мени ючюн сакълагъан, дейди. Жашлыгъында не хаулу этмеген, не терс ишге жюрюмеген, не хылымы затдан ашамагъан, не хылымы затдан ичмеген, санына кир затны сукъмагъан, харам ишлени, харам затланы ичине кирмеген, алай тургъан адамны, дейди, Аллах Тагъала къартлыгъына сакълагъан этеди, дейди, ол халда. Саулугъун да, ангысын да, эсинде къалгъан затын да, жамауат. Ол себепден Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам айтханлай, адам баласы, дейди, эки тюрлюдю деген. Бири кесин сатып алып, дейди, башына бош этген, бири да, дейди, кесин сатып, нафсын, неда шайтаннга кесин къурутхан деп, Файгъамбар алейхиссалату уассалам алай айтады. Ол себепден Аллах Тагъала бизге эркинлик берген сайларгъа, Аллах Тагъала тюз жолун сайлап, ол жолда барыргъа Аллах кеси берсин, жамауат. Аман жолдан тыйып, андан къачханладан Аллах Тагъала кеси этсин. Аллах Тагъала Къуранда айтханлай: «Ла икраха фид-дин». Динде, дейди, зорлукъ жокъду. Аллах Тагъала зорлукъ бла бир зат, биреуленнге бир иш этдиртмейди. Хар ким кеси сайлауу этеди. «Къад табайяна рушду миналь гъайй». Тюзлюк, дейди, ётюрюкден ачыкъ болгъанды. «Фаман якфур бит-тагъути ва юъмин билляхи». Ким, дейди, тагъутха кяфырлыкъ этип, тагъут деп шайтаннга айтылынады, жамауат. Шайтаннга, дейди, кяфырлыкъ этип, эмда Аллахха ийнаннган эсе, тюз жолну жибинден къадалгъан, дейди. «Ла нфисама ляха», ол тешиллик зат тюлдю, дейди, ол жибден къадалса. «Уаллаху самиун алим». Аллах Тагъала эшитиучюдю, эмда билими болгъан Аллах деп алай айтады. Ол себепден Аллах Тагъала затны эшитип, аны, тюзлюкню кёргюзтюп, аны ызындан баргъанладан этсин Аллах Тагъала барыбызны да. Терсликни да ангылатып, андан тыйылгъанладан этсин барыбызны да. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، فيا فوز المستغفرين، أستغفر الله. الحمد لله حمد الكاملين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. Тюнене элни имамы бла да оноулашып, былайда ушакъ этген эдик, Аллах айтса. Элде узакъ заман болады, Къуран окъутулмагъанлы, Къуран окъулмагъан. Да, неме, энди ол эл бизге уллу, айыпды деп неме этмейик, ама жетишдирмеген затларыбыздан бириди, жамауат, ол. Къуранны, Къуран окъулмагъаны. Ол себепден имам да айтыр, Аллах айтса, оноулашыгъыз да, сабийлеге, сабий окъутурукъ бар эсе, Аллах айтса, оноулашыгъыз да бирге, мында жер да хазырланып, сабийле да хазыр болса, мен сизге иги, терен хапарлы адамны ашырырма, Аллах айтса, бери. Окъутургъа, алты тюрлю къираатны билген адам. Къираат, биз бир къираатда окъуйбуз да, бир чтенияда окъуйбуз биз. Ол алтысын да биледи, алты тюрлюсюн да, сёз ючюн. Тажвидде да, неде да, бир да онглу. Аллах айтса, ол адамны мен ашырырма, Аллах айтса, бери. Жангыз сиз жыйыгъыз сабийлени, нек десенг, сабийле бизни ызыбыздан келген жумуш аланы къолуна къалды, жамауат. Биз алагъа жукъ тутдурмай къойсакъ, кетген сагъатыбызда хайырладан, билимден, Къурандан, тамбласында бизни этген ишибизде магъана жокъду. Ол себепден заманыбызны да кёресиз къалай баргъанын, бир кюн, бир жылынг бир кюнча кетип барады. Къарап къарагъынчы, тюнене жаш адамла бюгюн къартла болуп турабыз, сёз ючюн. Ол себепден Аллах Тагъала кеси заман бла жетишип барыргъа Аллах кеси болушсун. Заманыбызны да ашырмагъыз да, Абек хаджи, сен да бир неме этигиз да, оноулашыгъыз да, окъутургъа деп неме келишсегиз, меннге билдирирсиз, мен устазны иерме, Аллах айтса. Аллах разы болсун.